Kovela ui finger te singa mi German Shepherd dog history kalau sai dona tu breed nge nia eng tikhun lai a breed nge ti te eng wanga a breed nge engi an tang kai na ti te le eng ti an breed chho nge ti te karon sai dona ama sain ka channel te min lo subscribe tur le ka video te min lo like ka min lo share sak turin karon nge chewa Instagram lama khanin RF kennel account ka neya ka ui breed sang te an chet vel dan ya ka post thina win lo follow ulangin ti chuan WhatsApp group a om du tan le ui chung chang min soi pui du tan khanin phone number tala na hian ka biak thei reng bokani kumsa khazre somko pakwa khan German rama chuan captain Max Emil Frederick von Stefanis chuanin German Shepherd hi lo breed dai to khati hun lai khan anma ni trong German trong khanin DEUTSCHER CZECH ti ni thina chu English khan an han le chuanin German Shepherd dog ti na mai kha ania an breed upadan chu hei kan hria thiam thei dan tu chuanin Indo pui pakhat na ma dei po khanen lo om dei to ni chu ti chuan in hian om vele zeu thin chu Mizo wa hianin GSD le Alsatian chungchanga hian kumsa khat zakwa som pakwa khanin UK kennel club te chuan kennel club a khanin German Shepherd dog te hian register a ti chuan German Shepherd dog ti to lovin Alsatian wolf dog ti na hming khan lo thak ta a ma sela kumsa khat zakwa som sari pasaria chuanin German Shepherd dog ti bokin an thak let le ni Stefanisan a GSD breed masak berakha Hector Link strain of Vuati chuan UK kennel club an register chi khanin a hminga thak saka Horan von Grafat ti kha phua nge ni tun video chuin a history deuh chi ha kan soi hringa iron call dan ti te hey GSD a hianin chi sang hi panga la an lom vea American shoreline German Shepherd ti te West shoreline German Shepherd ti te West working line German Shepherd te ama East working line DDR German Shepherd ti te ama Czech working line German Shepherd ti te ama khang zong song an sei fi vek don chuan huna du don tu komo ti chuin GSD te hi engtin nge an lo breed a engtia lo chuak chi nge ti kha kan soi lenga hey pure breed kan ti re hi ama deya a breed chuak tu ten eng ui mo an cross atanga ron chuak kha ni hlom ta ni GSD big po hi eng cross atanga ron chuak ve nge kan ti chuanin German hianin kumsang khazariat chawa khanin working ship dog kan ti beram te lo khal khoma lo veng him thin sa hlom laka tanga lo veng him thin ui breed khan lo nei dei to chung chu old German Shepherd dog kan tia German Shepherd pa ngai om ma de hen chu an lo om to Alsatian CZECH ta tia German chong chuan chung chu German Shepherd dog breed nan hianin an cross tir ti ania ma se chung old German Shepherd te chu engnen nge an cross ti kha hriat awan to lo ni a chan chu a rei to a kumsang khazariat chhobor le ni to wang khalin engnen nge an cross ti tak kha hriat awan to lo wa ke ma me marina kharin dan me chonin kha UK kennel club in kumsa khazakwa som pakwa vel bor chho khalin alma ni kennel club a GSD an register khanin Alsatian wolf dog ti khan hming khan lo thak saka ching hnia te hi an tel karinga an hmela de po ain anga GSD le ching hnia ain ang viwa ma se ching hnia an tele ti kha chu tu ma se chiang thei kha chu anom chuang lo ni ching hnia te hi anin ui hi an thla pol thei tlat me si hal de hi chuan thei le chuang me lawa ching hnia hi chuan in an thei tlat me ni enge wolf hybrid dog te po noma ui breed a hian wolf hybrid dog te pon oma kha wang khalin ching hnia an tel ka ring deuh tlata tin kumsa khat jasari bor chowa khanin working ship dog kan ti ve tho border kuli hi lo om dei to a tun thlengin beram khal khom tu tan an la mang na sa a border kuli te pe chu an breed a upa to a GSD te pon ma sa de ma selangin chu border kuli te pu working ship dog thowan ya GSD breed na khanin an va tel ve ti kha soi tur khom kher lo ta ni working ship dog zong kha GSD thla tu ni vek lo ti kha chu hria ta tha GSD shim hi working dog tura a breed tu pa Max von Stefanisan beram te veng tura beram te le ran ro te khal khoma sa hlom laka tanga veng tura a breed kha ani shim a tun huat show quality kan ti te heng hi chu athil tu mani to lawa breed tu pa ina atu mani to lawa a breed tu pa kha chuan in working dog turin beram te khatinga veng tur khanin a breed ania ma se GSD show quality tu na kan nei teng te po hi khovel deng chuak rap khopa show quality show dog tha an ni ve to thung ani
a working line te po hi khovel deng chho khopa working line tha military lama po sul nu tam tak nei an ni a nakina khang an sul nu te police lama an lo che that dan to te po kha video karon la siam do na tin military lam soita ka chon hei Belgian manual te po hi tuna chon GSD an ron thak to GSD an ron chung nung to jok military ati thom te po ma khang te po ha karon la sai fi do na tin dog show chi sang hei trick show kan ti te speciality show championship show kan ti zong te ron sai fi kan la tum do na ni GSD history bi ga chon kha jong khani ta selangin ka video le pe ka chuan ai mu namaron ti chho zel ka lo tum don nia